Fatalo fatu sa mo I lau whaafonga ngai ni yaso. Lau sila mai moa mai fo ia. Fatalo fatu ma whaafeilo yatu. A vea le suafo Yesu e whai mo ulima I ne yaso o te whaafeilo ai tuai. I loutou pa ia ma loutou malu. Ma lo soifo maua. Ma lo fo le langi e mama. Whaaftai le atua ua whaasopo lia mai loutou soifua umwhai e foi ona sila mai va yatu. E le nei foi por kalame. O fia lava le tafa le rolangi o lo e maua mai ai ma e sila mai ai le nei por kalame. O lau titalo I o atu le anga le lei o le tua ma whamenui atu le tua. O le nei por kalame o lo whai ngoina o le teimi o le filfilinga. I so se tae ao lava ma so se aso e te malei fua mai I whanunga le lei. Ai nei amataina fo ia fuanga o le aso. E tātou te filifili, po le ale mea tātou te whaia. A o la ina le leima manuia le whaatulanga ino a tātou whainga filifili ngai le aso me le aso. O te tonu fo I o le a amate le manuia, ia e u fo I le manuia. O se whaasoa I nei aso lo maua le salamo o tā vita o lo mata upu mua mua. I le whai upu mua mua o lo o tatala ia le whaamatalanga a tā vita, whamai amu ia le tangata, e le savali, I filfilinga a e a mio leanga. O lona lua whamai, e le tū I le ala o e angasala. Tolu, whamai e le nofo foi, I le nofoa o e tauemu. Ua whailo mai e le tuspa ia, e matua manuia le tangata. E le savali, I filfilinga po o le ala o tangata a mio leanga. E le ngata I lea whamai, e le tū foi I le ala o tangata angasala. Malona tolu whamai, e le nofo foi I le nofoa o tangata tauemu. E tolu vaenga ia o le wala patai mai I le tuspa ia. A whai, e le hui ai le tangata. O lono winga o le amatua manuia lona amatanga. E manuia fo I lona taunu unga. Whamai amuia le tangata e le savali lona winga. E savali I le amatanga e manuia. E o fo I le unga. E nofo ai pe taunu iai. E manuia fo. Whamai amuia le tangata e le savali I le filifilinga a e a mio leanga. O te taritonu e to tele I lātou ua whano lātou soifua. Ai le ngate I lea ua whaale tonu la lātou savalinga. Taluai ona o filifilinga tangata a mio leanga. Wa lātou whaalangolango I filifilinga e whaia isi tangata. Wa lātou muli I filifilinga e whaia isi tangata. O le alo no winga. O lo no winga I whailo mai ia te oima. O le tangata le ua muli filfilinga I whaia isi tangata. O lo no winga. Wana le loa whai se whaai unga. Wana le loa whai se filfilinga. Wa ia tu ule ava no isi tangata. Na te whaia ai ana whai ngā whaai unga ma ana whai ngā filfilinga. Le ana whamei le tala I tuspa ia. Amu ia le tangata. E le savali filfilinga e a mio le anga lon minga. Na te le tuwina se avanoa e whai e so se tangata ana lava whai ngā filfilinga. E pei o le nei por kalame o le filifili whaatasi male atua. O le tāua o le filifili whaatasi male atua. E tātou te le whaalangolango ai I se tangata. O le tāua le nao le atua I lo soifua marovola. E au mai le atua I a te oe mao. Le ala tonu ma le ala sao. E tātou te filifili ai. Whai mai le pota o Solomona o le mea ua tonu I le manatu o le tangata. A o na ala po o lona I unga o lo o iai le whano. Le tio whetalai Yesu I lona au soo. Whamai Yesu aua tau te tuua Yerusalema. Whaatali le mea na fola ina. Se ia fio mai le anganga paia.
Lona winga a o ina sau le nganga pa ia. O le ata le o le persona lona tolu o le atua. O ia le tātou te whai filinga whatasi. Tātou te fisili iai. O le ale mea tātou te manaumia. Fisili iai. Tātou te le whatinoina se mea o tātou le iloa. Po o le alo na taununga, o le alo na amatanga. E se le tāua. Ai tātou fisili i le atua. Mai Yesu, a wina mai le nganga pa ia, o ia o le fisosoani, i ate au tau i mea uma. E iai la le taimi o le mana o le tangata e fisili i le atua. A ua fisili i le isi tangata e au mai ai le tali o lona manaonga. Po sa me whaai unga foi pos, o le ase mea ua tonu le manatu o le tangata le na. Ua whaalango lango i ai le tangata lea sa ili, ina ia manuia lona soifua. O le tāua la le na o le fisili i le atua. Po le ale fina ngalo o le atua i lo soifua. Whamai amu ia le tangata. E le sa vali i filifilinga e a mi o le anga. To tele tangata. E le anga la to wa mi o. A le tāua la le na o le filifili ma le atua. O le ofa tasi ma le atua. Tātou te iloa ai le tangata. E te tau o na tātou o ese mai ai. Aua tātou te muli muli ai. Aua tātou te o iai ala tau whainga whiwhininga. Aua tātou te muli muli le mea lai saba vali ai. Whamei le tala le tuspa ia amu ia le tangata ele savali. Lono winga o whea olo ui ai tangata ele anga ala tau whainga whiwhininga. E ese ala tau whainga whiwhininga. E te loa e whano ai lo soifua ma tātou tofu ai i se ori. Whamei tuspa ia tātou o ese ai. A whai tātou te whaalango lango i le atua. Fesili i le atua i tātou whainga whiwhilinga. Ma so se whaai unga tātou te whaia. O lona i unga ma lona taun unga. O le manuia. Ina o sauni tā vita e tau le taua. Ma o na fili. Na fesili tā vita i le atua. Whamai le atua o te halu e le taua. Whamai le atua halu a e halu e te manu malo. La o tau mai le atua i a tā vita a halu e tau le taua. E sau manu malo. So o le taua i le si aso. Na so o ai. Te i tau le taua i le aso na so ai. Te fesili tā vita i le atua. Mai tā vita le atua o te halu i le taua. Whamai le atua aua. O te talitonu ana wa ule. E si haula o te fisili ai i le atua. Wa tangata o maasani i taua i lona soifuanga atua mai ai le teimi o lae talavou wai. Fasile leona, fasile urosa. To i lalo ai koriata. O le tangata wa iai lona anga vaa. O te taitonu nano au te le tau fisili le atua aisa. Ale ua uroa tau taua. Ai taluai ono le tangata e whaifilfilinga whatasi ma le atua e fisili i le atua i mea uma. Le laua fisili atu le atua i le si aso afe mai le atua awa e te hana. Aisa. Le whatoa uma le taua na tau i le si aso lono minga. E mana umia le toe utu mai le atua o le malosi. To e mai le atua le mafau le lei. To e mai le atua ia iai le fi le mua le atua e ta pena ai mo le isi taua o lo so ai. Te tonu lo loto ana fai le facilita vita i le atua ai alo e tau le taua. E malolo i le asole. Ai ta ua le facili i le atua. Fa mai le tala le atua fatali. Se ie whalongo ua ngā se uru la au. Wangi le savili wa te ulu le temu o le ata o le nganga paia. Ai whalongo lo ua ngā lue mai le atua ona e halu mea. So o te taritonu la o le tangata i le savali filfilinga e a mioleanga. O le tangata le na te langona ina le ngā lue mai o le nganga paia. Na te langona le fetalai mai o le nganga paia. That person will feel with the Holy Spirit of God. Na te langona ina wa whaatumuina lona loto e le mana o le nganga paia. O ana whaai unga, o ana whai ngā whiwhilinga. E le whaalango lango i se tasi.
o ana tonu uma e whaatonu mai e le atu. So stangata e soifua i le olanga le mautonu, wana le to e whaia se whai ngā whilwhilinga le le. Wa nofo ai whaia isi tangata ana tonu, e te iloa oe. E na o tonu e to i lalo ai, e whaia ina ai, e oti ai. Ai whai mai le salamo ta avita amu ia le tangata, e le sa vali whai ngā whilwhilinga. Ai ea mio leanga. Filifili ma le atua. Fesili i le atua. Po le ale me te tau una whai. O lona lua whai mai. E le tu i le ala o ea ngasala. E te iloa e tatou te sava vali loa. E filifilinga ea mio leanga. O le me so o le tu. O le tu i le ala o ea ngasala. Ele sa oloa tatou whainga whilwhilinga. Ua whaia isi tangata tatou whainga whilwhilinga. Tu loa i le malaya. Whamai le tu sipa ia amu ia le tangata. Ele tu i le ala o ea ngasala o whee a mata mai ai. E a mata mai le savali. A whaia savavali whaatasi ma le atua. E tu foi i le manuia. A whaia se se le whilwhilinga i le amatanga. E mauti noa e tu foi le mese. E ta ua le amatanga. Aisea, lango le amatanga, tatou te sava vali ai, e iailo tatou watai au. A tonu ma manuia le aso le nei, e manuia le aso watai au. E lepa whai o na tatou, vava ai le manuia watai au. Pe a whai o le se ma whano le amatanga o le aso le nei. O le aso atai ao, e whalangolango i le aso le nei. Tātou te le whaatali se i atai ao, au le whaale tonu nei. O alani me whaale tonu le aso le nei, e te tauna whaale lei ma whaasao ma whaamaneia, pe a whai tātou te mana o mia, ina ia manuia le aso atai ao. Whamai le tala le tuspa ia, ma le tangata i le tū i le ala o weang sala. A filifili la male atua. E mauti noa, tātou te tū i le ala o tangata e fia i le atua. Te le tangata ua whano, ona i se le mea lai tū ai. E le tū i le ala o tangata mi o tonu. E le fia i le mea iei tangata mi o tonu. E le fia a wai maftanga i le mea olo toloto iei tangata mi o tonu. Mai amu ia le tangata. E le tū i le ala o ea ngasala. E le fia whalongolongo i le ngangana tangata o lo tautala. E tautala e ola i seolanga whaamawaluma. Seolanga whaasiasia. Seolanga whaatua upua. Seolanga i loa e whano ai. Whamai o le ala o ea ngasala. Wala tō me whai. E whaatino mai ai tātou te i loa ai. Le soifuanga o lai soifuanga. Wa ato me fai. Ele oni mea e vi ia ai le atua. Mai amu ia le tangata ele savali whilwhilinga e ami o leanga. Ele tu i le ala o eang sala. Le tangata na te iloa le ala o tangata leanga ma savali e se hai. Le tangata na te iloa mea lai fai e tangata ang sala. Ele e whata i tai i ai. E savali e se hai. Mai le ala o tangata ang sala, ele mana o e tū ai. Ele fia whanongolongo i le latou ngana. Ele fia whaatasi ma tangata ang sala. Le tangata na i sava vali whaatasi male atua. Na te iloa na te malamalama, i le mea te tau o na whai. Malamalama i le mea savali ai, malamalama i le mea tū ai. O lona tolu whai mai. Ele nofo, ele nofoa o e te wenu. Se se lo le savani, se se le tu, na paule me maua. O le asa o fai lo ile nofoa tangata te wenu. O le ale me tau o le te wenu. O meo tangata tau whaaleanga.
Tangata ele mapuna mai o lātou fofonga ni whaametalanga le lei. Le tangata lea so se mea ele lei. Olona natura, polona nature e tamu whai aia e whaaleanga. E tuise ia mea le lei. Whai mai le tala le tuispa ia e le nofo i le nofoa o e tau emo. Le tangata lea e fia manuia. Mai le nofo i le nofoa o tangata tau emo. O tangata e whano ai le toa tele ola. Le tangata na ti tai e se ina tangata le lei e tau mawhai ave ese i e tangata le lei. A le tangata la ele sa vale filfilinga e a mioleanga. Ma le tangata ele tū i le ala o e ngasala. Ele sao i le tangata le e tau emu. No foi pea ia ina. Tau emu ai pea ia ina. Ai au e te savali ai. Au foi e te tū ai. Savali a oi no filfilinga fatasi meletua. Tū i le mea le lei e vi i ai le tua. Ai tu ai pea le tangata tau emu. Whamai ele nofo i le nofoa o e tau emu. Mo meo tangata ula. Tangata fo i e te whaalongo i le lato talanoanga. E tau sua i mea whaale tonu. E tau sua i mea le vi i ai le tua. E whaaleanga o na uso a keusano. O le tangata tau emu lono winga. E mapuna mai lono fonga. E le oni mea le lei. So se teimi e talanoa ai. So se teimi e tau tala ai. E tau tala ia. I le tau whaaleanga. Le tio whamai le tala ia kopo whamai. O mawhaia e le poto le tangata. O na whaalata manu whiai ma manu te taa. Ma manu winga ese ese. Ai le ise ise mawhai. O na ia whaalata ina le laulo whaiwa. Whamai o le mea o ona o le mea o ti ai o le alo no winga. Te lo o le mea le tupu le tangata. Le e savali. Savali filfilinga tangata mi o le anga. Lua. Wola i le o langa anga sala. Tolu. Sao whai loa. Wale mapuna mai se mea le lei. A le tangata le tala no i ele tuspa ia. O le tangata e whaamanuia i ai le atua. O le tangata e savali filifili fatasi ma le atua. A tu foi e tu i mea tau le atua. E tu i le ami o tonu, e tu i le whamaoni o ana mea umai whai. E whai i le ami o tonu a le atua, e le whai e whalango lango i stangata. Toru a nofo foi. E leo le nofoa o e tawenu. Ai nofo i le nofoa o whaamanuianga. E whaaba e ngol soi fuanga o le tangata. Sa vali tu nofo ta oto. Ai o vaenga ia e tōru. Le whaamatala e tā vita o le savali tū ma le nofo. O lo o iai le avanoa. Aisea. E le i le vaenga muni muri o le vaenga o le ta oto o lo minga o le ta oto o lo no minga. O le unga leo se mea. O le teimi ta oto ai li tangata ua uma la le soifuanga le nei o lo o i soifua ma olai. O le aise avanoa. Ale la mo whaamatala leo au no tā vita. E amu ia le tangata le ola i mea ia. A lono winga. E iai le hava noa. Pe a whai. Tātou te tu lai lunga awani o tātou no nofo e nofo e te wenu. Awani o tātou tu i le ala o e angasala. Awa fwoi ni o tātou sava vali filfilinga e a mioleanga. E manuia lo tātou amatanga. Pe a whai tātou te toi fwoi i le atua. Awana i o tātou no nofo ai pēr. Ai se awa alona i unga o le whano ma le mālaia. Ma le whaasala e whaavang. O lo iai le avanoa. Ta e mawhai ai ona tātou toi tutu i lunga. Ma whaape atu le atua. Wa se le mea lea o te nofo ai. Le atua wa se le mea lea o te tu ai. Le atua wa se le mea lea o te sabani ai. O iai le avanoa.
e whai ai e tātou whainga whiwhiringa. Te loo ta pena le atua e whamenuia i lo soifua maro wala. O le a foi le lo loto, o le nofo le tātou te iai. E mwhai ona tātou toi tu la i lunga. Tātou sāva vali i le ri. Wala au i le atua e hala lana whaamanga longa. O le nei por kalame o le whainga whiwhiringa whatasi ma le atua. O whea o wahenga ia e tolu, o lea o loo nofo ai man ngata ai lau savaringa. O whea o wahenga ia e tolu, lea o loo tātou iai. E whaingo fia mea umai le atua. Whameina mo le maua le tuspa ia walawa ma te toi lo na lofa tu noa. O le ale soifuanga tau emu, o le a foi le soifuanga angasala, o le a foi le soifuanga o tātou whinga whiwhiringa wale mautonu. E whaingo fia i le atua, whamei le tana Isaia, e whaingo fia i le atua, e le tutuli o na whonga, e le pupo o na ao, e a apa atu manavia i mawhaola i tātou. I whaingo fia me, pe a whai, tātou te ioi i le atua. Me mai le tau tinonga a Yosua ina ua tula lata lona soifua i lona taun unga whamai a o wau maro ua inga. Ua mātou filifili, wa e ula mātou whainga filifilinga. Mātou te au auna i le atua. As for me and my house, we will serve the Lord. O ai uma o lo i lalo ifo o le fale o Yosua. O iai le tina, o iai le whanau. O iai au auna, o ai uma i lato o i lalo i folo na fale. Pa mai a o wa umalo o a inga. Mātou te au auna i le atua. Te lor whenga tau le soifuanga le tātou te iai. E au auna mātua ma whanau i le atua. Ai esele me au auna i ai istanga tāla ino nofo whatasi le fale tasi. Ai mana ia le tala Yosua fa mai a wa umalo wa inga o i umale i lalo lo fale. O ia ni polonga o lo nofo le lo i folo fale. Na ona po sa tele polonga sa ia polonga i tau au auna. Fa mai le tala Yosua o i lato uma o i lalo lo fale, o i lalo lo teita inga, o i lalo lo pureanga. Ma tau te au auna i le atua. Le au whaafonga i le nei aso. Whaingo fia i le atua. O na apa mai malavia ina lo soifua mara ora. Pe a whai tātou te whaatanga ina le alii o le ola. Whai mai tā vita amu ia le tangata. Rono winga i manuia le tangata. E le savali i whainga whiwhiringa isi tangata. Te whautuanga le nei por kalame. Aua. Aua ne i whaia. E nisi au whainga whiwhiringa. A whautua ia te oe, whautuanga le leivi ia le ali. I confirm me le nganga pa ia. E le ngata i lea o le me tū ai. Tū i le mea tātou te iloa e vi ia ai le atua. Le ala tātou te manuia ai. Whametus pa ia e manuia. Lona tonu. Ma le tangata i le nofo. I le nofoa o e tau emu. Tele tangata tau emu. A le whamekta la tuspa ia. Aua e te nofo ai. O e le tangata o le atua. Sa vali e se ai. Aua e te tu ai. Aua e te nofo ai. Ai fia o i le li. Whatanga le atua na te whaia tātou whainga whiwhiringa. Tātou te tau nuku ai i le manuia ma le ola e whaavau. Mai asua le awalu le langi e awina mai le anganga pa ia. O ia le tau lua mai tātou i mea uma. E tau lua i le teimi e te savali ai. I le teimi e te tū ai. I le teimi e te nofu ai. E tau watu le anganga pa ia i ate oi.
e whaelo atu ia te oe, fisoasoani ia te oe. Ona manuia leo tatou whainga whilwhilinga, whilwhili ma le atua, e mautinoa, tatou ti tau nuu ile manuia, ma le ola e whaavau. E le tapunia mwhaumaina le Paul Kalame. Ia e ofa inatu pea le whaoritanga o le ala ile manuia ma le ola e whaavau. E tonu ai a tatou whainga whilwhilinga. O wheo vaenga ia e tolu, o iai le tatou savaninga. E whaingo fie. E Yesu ona taitai mai i tatou. Ma whatulanga lo soifua mana uora. E ia tatou tau no uile manuia. Whai whilwhilinga whatasi ma le atua. O e mana o Italia Yesu e whai maali i mawhaola. Wala ulia le nganga pa ia fioina los finangalo ma lau loto. O ia e tonu wai whai ngā whilwhilinga ma mea uma tatou te whai. Ia tātalo i talo i whaolutanga. Pea e mana umia. Whaafitai Yesu, wa u whaalongo i lau upu ni ne yaso. Wa e si la fia lau savali, ma lau tū ma lau nofo. A vea le nei taimi e te tala i nātu ai lau loto i ate oe. Ina ia sao ai lau savali. Sao le meo te tū ai, sao fo i le meo te nofo ai. Tala i nātu lau loto i ate oe e te fio mai i lau loto. A fio tū mawai. Wa uiloa o a ua tangata ang sala. Ia e whaamama ma whaamangalo i a uang sala. A fio i lo loto. Talia o Yesu e whai maali i ma whaola i lo wonanga. Sao ni a ia o mole langi ma le ola i whaava. Amen. A iei fo i se mai le ne yaso. Fia fo i olo e sila sila mai ai. Au ni whaafita auri o leo langa le nei o lo tato huia. E matua whaingo fie mea umai le atua. Whaatua tua i le suafo Yesu, tali tonu le suafo Yesu. Na te whaamangalo, whaamalolo, ma whaamanuia ia tato. Whaafita i tamai le nei yaso. Le tapunia le nei Paul Kalame, o ai lato umalo o maua le avanoe sila sila mai ai. O a fo ni mai ma ni mafatianga o le olanga le nei. O wala awi lo suafa Yesu. Le mana fai vavenga i le o suia i le o li ua o ananafi ma le aso. E o i le whaavavau. Whaatonuina le mai i lo suafa Yesu. Ia malo lo i le aso le nei. O ai fo i o lo o uini pupo lenga o le olanga le nei. Na te talo i le aso le nei. Ia fai whilwhilinga whaatasi ma oe. E tonu ai le savali, e tonu ai le sao, e tonu ai le nofo. Na ia whisili i ate oe mea uma whaamano o loi so se tasi. O lo maua le ama noe sila sila mai ai le nei Paul Kalame. Whaafetai Yesu, wa e whaia mo i mata uma. Amen. Ia Paul Kalame nai nei aso. Ia foi se whamatalanga ua la vale. Ia o se ngana foi ua le tau tamali. Matua ia i lo whilangalo. Ia ai o lai so vai vai. Tātou toi foi lewa i se manama mua le nei Paul Kalame ua whai ngoina. O le taimi o le whiwhilinga. Manu te leina lau whaafunganga o no Yesu. Amen.